Dios. Ok. Si, net awe sin ki e laptop net net awor disidi di kuminsá pega. Traha bon bon henter dia, henter e luna. Pero awor kila disidi gewoon ku tin ke traha. Nos ta wak su drechi un bek. Bueno, laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Bo mira? No, nos ta mira. Ah, bo mira. Ok. Bon, ta nada. Nos ta, nos ta skuch'é. Ya, rumannan dja ya bo bon por mira. Ok, loke mi ke pidi rumannan ta semper tin bo kosnan di nota, bo pèn ku bo Beibel huntu ku bo. Asina nos por wak huntu den Skritura, nos por vòlge tambe segun ke ta wòrdu tresé. Ya mi no tin un mic mas. Ah, mic mi ok, ok, no ta nada. Dikon Steven pa comenta, pa pregunta? No, pa lesa, dame, dame te ku. Juist, juist. Ke lo ke lesa pa Steven? Ami puntra. Un persona ku. Stem haltu si, stem Ok, haltu. nos tin ruman Elizabeth. Ok, lo sinta wan di mi kier. Pero bo sa ta fia otro mic. Ok, tremendo. Si. Ok, laga nos lesa un palabra di orashon i nos ta kuminsá. Nos baha nos kabes, Padre di amor, den momentonan aki Señor ku bo palabra ta bai wòrdu presentá, pidi bo simplemente usa mi komo bo instrumento, i bo Spiritu Santu, Señor, por move den e kas aki, bo kas di orashon. I asina tambe, Señor, ku Bo Palabra por ta komprendibel pa kada un di nos, Señor. Yuda nos saka lo mehor for di dje, Tata, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Ok, e titulo di e tema, manera nos ta mira riba pantaya, bueno, esnan ku bo wak, e ta intitulá Laodiseanan di Shete Dia den Desakuerdo ku e di Shete Mandamentu. Ok? Dus asina ta nos ta bai studia e parti ei awe di Laodisea. Anto nos ta bai wak eigenlijk awe kon por ta ku Laodisea ta den desakuerdo ku e di shete mandamentu. Ok? Dus e di shete mandamentu ta bisa kiko? Lo bo no Komete adulterio. Pero kon por ta Laodisea di shete dia awe ta den adulterio? Ok, e ta straño, no? Ok, dus nos ta bai wak e awe den tur su forma. Ok, bo nos wak riba pantaya, nos ta mira kinanan e ta bisa nos. Si, bo por lesa. Yes. Nos ta bai djis wak e nos ta put'e un bek nos ta bini den vers aki nan. Pero ora nos para ketu awe nos sabi ku kiko Dios ke pa nos tin al final. Nos tur ta kòrda e versíkulo Juan tres, dieseis, kiko Dios ke pa nos tin al final? Bida eterno. Di berdad, pa nos por kere den dje, pa nos por haña bida eterno. I Hesus a bin pa duna, segun Juan dies dies, El a bin pa duna bida, i bida na abundansia. Ok. Dus awe nos ta mira eigenlijk Dios su deseo ta pa ami, abo, su pueblo, kada un di nos i esnan ku tin fo por bin aden pa nan por haña bida eterno ku ta den ken? Cristo Hesus solamente, no ta berdad? Ok. Dus, nos tur sa tambe tur e promesa bunitanan den Revelacion 21, Revelacion 22, caminda Hesus a primiti cu nos lo come bek for di e palu di bida. Nos a corda tambe cu Adam i Eva mester a wòrdu saká dor for di e hòfi di Eden pa nan no kome i keda na bida den e kondishon ei. Dus Dios a bisa, Oke, mi ta saka nan afó pa nan no mishi keda na bida. Ta un Dios di amor nos ta sirbi, no ta bèrdat? Pasobra si Dios lo a pèrmití nan kome. For di e palu den e kondishon di piká ei awe nos a kaba unda nos ta. Bèrdat? Dus Dios a saka nan. Despues Dios finalmente ta proveé un otro medio, kual finalmente ta e lamchi, ok, e animal ku tin ku muri na lugá di nos ku a peka, ok, e animal inosente ta karga nos pikánan I e animal ei ta representá ken uiteindelijk? Kristu Hesus. Di bèrdat, ora Juan a mir'é ta bini, ke el a bisa? Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dus, ku fe den Hesus, nan por spera di risibí, nos por spera di risibí bida eterno. Romanos sinku ta splik'é ku ku Hesus awor ta e segundo Adam. Ke manera e promé Adam a faya? Dora dor di dje morto a reina pa tur. Pero awor dor di e segundo Adam awor, fe den e segundo Adam awor, bida ta bini awor. A mir'é? Dus nos por wòrdu salbá awe pa grasia dor di Cristo Hesus. Ok. Pero bo ta kere enemigo lo sinta wak nos gewoon, aha, basilá, ketu bai salbá, dushi asina sin ningun Traba, problema. Di berdad? No, toch? Dus e ta bisa bo awor e ladron, Juan dies dies mes, a bin pa horta, ki mas? Mata i destruí. Dus e no ta sinta trankil wak kon ami ku bo ta bai dushi dushi salbá manera naru un pasa. Promé Pedro sinku nuebe ta bisa nos kiko? Ha? Sinku ocho, ok, ku e nuebe ta bisa bo ku e leon. Lo bin manera e leon bravo buskando ken pa devorá, no pa morde. Juist, e ta bisa bo, sea sobrio i sea alerta, boso atversario, e diabel ta buska, e ta bisa manera un leon ku ta buska ken e por devorá. Ok, dus e ta sinta trankil. Awor, e sa awor ku Dios a primiti nos kiko? Shelu nobo Tera nobo den ki ki ta bibi den? Hustisia. Hustisia. Den e mundo aki nos tin hopi inhustisia, berdad? Den korte, den polis, den iglesia, for iglesia, tur kaminda tin inhustisia. Pero ta bisa pa e santunan ku ta konfia den dje, ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe òf e testimonio di Hesus, ki ta spera nan un shelu nobo, un tera nobo den kual ta biba? Ok. Dus si ta biba hustisia, ok, fe aki bou ki nos tin ku praktiká? Ok, ken ta nos hustisia? Dus Kristu den nos, E ta yuda nos, Su hustisia kubriendo nos, E ta yuda nos biba e bida. Ke men, fe aki bou, Dios ta verwagt di kada un di nos biba hustisia. Esei ta hustifikashon. Meifel, hustisia, hasimentu di bon. Ok. Dus esei ta loke Dios ta verwagt. No ta bèrdat? Ok. Awor, manera nos mira dos Pedro tres diestres, laga mi wak akinan. Ok, no. Sí, mi tin akinan. Laga nos wak e ta bisa den Éksodo. Tres ocho. Tin un hende of hermana kere esei? Ai djo bringa aki nan lo bai pa Tres ocho. Pasobra nos ta kere awa aki nos ta mira ok Dios a primiti manera ta den Nuevo Testament so pero nos wak den Oude Testament si Dios a primiti e meun go. P'esei, mi a baha bin pa libra nan for di man di e egipsionan i pa saka nan for di e tera ei hiba nan na un tera di bon i grandi, un tera ku tin lechi i miel na abundansia, na e lugá di e kananeonan, e heteo, e amareo, e fereseo, e heveo i e yebuseo. Amen. Danki hermana. Ke men Dios? Ok, awor lo bi. Dus Dios a primiti fo'i tempu pero piká drenta eigenlijk. Dios a hasi un promesa kaba. Nos a kòrda Genesis tres diesinku? Ya promesa ta tei. Dus kòrda bon, Adam i Eva a pèrdè Eden. Pero Dios su deseo ta pa nos por regresá bèk Eden, e tera primití, e lugá kaminda no tin doló, sufrimentu ni nada dje manera Revelashon bintiun ta ta duna nos. Revelashon bintidos ta bisa, Oké, nos lo kome for di e palu ku ta pari diesdos fruta kada luna, i for di su blachinan nos lo kome i nos lo kohe keda na bida. Ke men di enemigu sa. Anto, ora nos wak bon, e pueblo di Dios tabata marcha. Manera nos ta mira kinanan, nan ta marcha di unda? Egipto, uiteindelijk kaminda nan tabata esklabo, Egipto ta representá piká, esklabo, Babilonia tambe, manera nos ke yam'é. Dus segun nan tabata biaha sali, manera nos ta mir'é riba e pantaya, nan a yega serka, serka wou di e, laat nos bisa, e Kanaan terenal. Oké, dus enemigo buta trampa, Israel a murmurá, Dios a soportá, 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 kana ku nan, kana ku nan. Pero e enemigo di, Wanta un ratu, mi tin algu speshal eigenlijk pa e pueblo aki. Pasobra mi no ke pa nan drenta. Para bon, e no ke pa nan drenta e tera literal, pero awe mesun kos, e enemigu no ke pa nos drenta e Kanaan selestial. Keme e tin algu prepará pa e pueblo. A Su mihó arma e ta warda pa delas. Ken ta usa e mihó arma promé? A Promé ku ta usa e chikí, wak ku nan ta buig, tur hende ta keda ketu, someté, pero ora ku e mira ku okey, Algun a sigui bai, Dios mi, awor ku nos nan ta yegando e tera primití, awor mi ta usa mi best shot. So mi ta laga nan drenta. Ok, ban wak awor ku mi kiko Skritura ta bisa nos. Ban ku mi den Romano binti, sorry, Numbernan 25. Ok, kue den bo Beibel, Numbernan 25. So nos ta bai studia algu importante awe. Pasobra kuantu di nos awe ta deseá di drenta e Kanaan selestial? Nos tur, to? Ke men tin algu ku bo tin ku sa awe, so bo ke drenta. Pero e enemigu no ke pa bo drenta. Dus nos tin bai wak awor kua ta su best shot den e ultimo tempunan aki. Lo bo no kere ora ku nos bai Studiele. Numbernan kuantu mi a bisa atrobe? 25. Ok, nos ta bai numbernan 25 rapidamente. Mi wak, Dios. Mi kos aña tene Nehemias aki. Ok, para 25, mi traga hermana resa 4 te ku 9. I e ta bisa, I Señor a bisa Moises, Kohe tur e kabesantenan di e pueblo i horka nan di dia kla dilanti di Señor, pa e rabia ardiente di Señor kita for di riba Israel. Asina Moises a bisa e huesnan di Israel, Kada un di boso mata su hòmbernan ku a uni nan mes ku Baal di Peor. I mira, un di e yu hòmbernan di Israel a bin i a trese un muhé madianita serka su parientenan, den bista di Moises i den bista di e henter e kongregashon di e yunan di Israel, miéntras ku nan tabata yora na entrada di e tènt di reunion. Ora Fines, yu hòmber di Eleazar, Yu hòmber di saserdote Aaron a mira esaki, el a lanta for di meimei di e kongregashon i a kohe un lansa den su man, i el a bai tras di e hòmber di Israel den e tènt, i a traspasá nan tur dos, e hòmber di Israel i e muhé, den nan barika. Asina e plaga riba e yunan di Israel a wòrdu pará. I esnan ku a muri di e plaga tabata 24 mil. Nos mir'el, te manda ku masha kruel, ku ora bo enan ki ta biaha di Egipto, nos mira einan ke speransa di drenta e pue e Kanaan terenal. Pero, kuantu a muri atrobe? Ok, te men den un tiru hopi a muri sin drenta. Awe ora nos wak awe hopi di nos tambe tin e deseo. Pero si nos no para ketu nos por muri den piká sin drenta. Pero bo muri gou den Hesus ta ganashi. Pero muri den piká ta e kos. Ok, 32 11. Nos a bai numbernan 32 11. E ta bisa, Niun di e hòmbernan ku a sali for di Egipto, for di 20 aña pa riba, lo no mira e tera ku mi a hura di duna Abraham, Isak i Yakòb, pasobra nan no a sigui mi kompletamente. Dus nan no ta drenta e tera. Ok, awor nos ta kere ku enemigo su plan a kambia? No. Ok, laga nos bai rápidamente 2 Korintio 2 11. Nos ban wak si enemigo su plan por a cambia, lo el a back off, el a bisa ok, e nan aki ta mucho fuerte, a mi retira. Ah, ban wak kiko el a hasi. Sí, nos si'e? Dos Korintionan dos djesun. E ta bisa, Pa Satanas no tuma bentaha riba nos, pasobra su trikinan no ta deskonosí pa nos. Ok. Dus e trikinan dje enemigu ta deskonosí pa nos? No. Ok. Dus ta nifiká e mesun trampa ku el a usa djis promé ku Israel drenta, tantu mil a muri den piká, E mesun trampa ei e ta bay usa awe tambe prome cu e pueblo di Dios drenta e Canaan celestial. Ok, ban wak awor cua numbernan 25 un. Ban bek y nos ta bay wak cua ta e trampa cu enemigo aki a usa pa stroba e pueblo di drenta e Canaan terenal. Nos tin e 25 un? Numbernan 25 un. Miéntras ku Israel tabata keda na Sitim, e pueblo a kuminsá kometé fornifikashon ku e yu muhénan di Moab. Ok, dus kina kina hasi? Kuminsá kometé fornikashon. Kometé fornikashon. Ok. Felis Sabat. Ok, dus nan a kai finalmente, esnan ku ta kasá, a kai finalmente den kiko? Adulterio. Di adulterio. Ok, pero, ok, nos ta bay bin bek riba dje, na mi no adelanta. Dus nan a kai den adulterio. Nan a forni, forniká tambe ku e yu muhénan di Moab. Ke men di e par, esei tabata un dje trampanan mas speshal dje enemigu den e lastu tempu aki. Pues e koe kasi bon por resistié, segun de Hesus. Amen. Bo komprendé? Pasobra nos tur tin e sentimiento, no ta bèrdat? Nos tur tin tur e konan den nos kurpo ta bai bin. Ok, anto vooral ora ke manda esnan di mas bunita bou. Ora ne ora ku bisa ai no a kuida nada, pero ora bo haña bo, imagina bo, mi ta kohe un ehempel, imagina bo tin 70 aña, bo bo haña bo ku un di 19 aña, ah, kabei largo bunita, manera bo ke, manera bo gusta. Ah, anto e bo ta sinti bo importante, eh? Bo ta sinti bo manera rei. Bo ta bisa, Oh, mi lo maya ku fetrin pan. Berdad? Pero e enemigo ke net net, sowieso bende muhernan men ko, di un otro forma. Pasobra e enemigo, un bes nos beu aki, laga nos lesa riba screen, laga nos kohe e prome sita, nos ta beu aki kiko ta bisa nos. Ta di Romanonan shete, un te diestres? No, no, e sita. E ta bisa, Kua mandamentu diabel ke nos violá tambe den fin di tempu? Tur e kosnan aki a sosodé ku nan komo ehèmpel i nan ta skirbi pa atvertí nos ku nos ta biba den e tempu final aki. P'esei, esun ku ta pensa di ta firme, wak pa e no kai. Un Korintionan dies, 11 i 12. Satanas konosé e material ku e mester enfrentá den e kurason humano masha bon. Pa motibu di a studia nan ku intensidat diabóliko pa míles di aña, e konosé e puntonan mas vulnerabel di kada karakter. I den transkurso di generashonnan kontinuo el a traha pa hasi e hòmbernan mas fuerte, e prensnan di Israel, kai dor di e mesun tentashon ku tabata asina eksitoso na Baal Pio. Patriarka i Profeta, página 433.3. Pero e tentashon tabata kon? E tabata un koko ta faya, e koi ta. No, ta faya. E ta un koko mas o menos, e ta kue do tres hende, sobrá tur ta keda fiel. Ke ta bisa? E tentashon di mas eksitoso. Anto ta bisa bo kinanan diabel a studia eigenlijk hende ku un intensidat diabóliko pa miles di aña. Ke men wak? Ami ku bo ta wou nan nanse. Ami pió, otro e muchanan aki ta wou nan nanse, un chikini. Pero e enemigo tin mas ku mil aña ta studia kon. E konosé kada karakter. Di bèrdat e sa presis ora e wak bo ta bisa, ay no, esaki ta sinti mi ta tumb'é, esei mi ta tumb'é dje forma, esei esaki mi ta bash'é abou. Ai esei lag'é grita aleluya numa, un beke ta kai tòg. Ai esei ta konta su testimonio, lag'é kont'é numa, maña ta fo'i fe tòg. Dus enemigu sa bon bon ku ta tumba kada un di nos. Di bèrdat, e ta laga nos hunga nos wega gewoon trankil, pero e tin años ta studia hende, e konosé puntonan mas vulderabel di kada karakter. Mi a dimi ku bo, kada un di nos. Oke, dus no kere, p'esei Pablo a bisa, Laga esun ku ta kere ku e ta pará fuerte, mihó e tene duru pa e no kai. Pa ora bo pensa ku bo ta masha ko, bo ta ready, bo ta kla pa tur ko, laga ken ku bin bin aden, bo ta kai. Pasobra enemigo tin bo dor en dor kaba. Ta úniko, wak, nos úniko forsa ta den ken? Den Cristo Hesus. Zacarías kuater, seis ke ta bisa nos? No pa medio di forsa, ni pa medio di poder, sino pa medio di mi Spiritu. Juist. Awor, ora nos bai e di dos slide, laga nos wak e. Ok, hermano por wak con riba di do blachi. Punto djes, no sa cual ta. Ok. Durante siglonan por mira casonan di caracternan arinoa, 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 cu a cay na e piedranan di sensualidad. Mientras nos ta yegando na e tempo di fin, Miéntras ku e yunan di Dios ta den e fronteranan mes di e Kanaan selestial, Satanas, manera el a hasi den pasado, ro redoblá su esfuersonan pa prevení nan di drenta e bon tera. E ta tira su nèt pa fangu tur alma, no solamente ignorantenan i e Inkultonan mester ta na guardia. E lo prepará su tentashonnan pa esnan ku ta okupá e posishonnan mas haltu den e kargonan mas sagrado. Sí, e por indusí pa nan kontaminá nan alma. E por, pa medio di dje, destruí hopi. E ta empleá awoki e mesun agentenan ku 3000 aña pasá. Pa medio di amistatnan mundano, e sharmonan di bunitesa, e búskeda di plaser, e goso desmesurá, e festinnan òf e biña, ta tenta sernan humano pa violá e di shete mandamentu. Oke, ke men kela mester la tumba e hòmbernan di kon? Posishonnan haltu, di karganan mas haltu. A Un bia, mi ta kòrda mi tabata papia ku un, ya, e no ta pastor, pero anyway, un evangelista grandi, ya. Grandi ke men di kisas, ya, souiso no menshoná nòmber, pero algun di kisas konosé. Anto despues bo sa mas sinti mende mi di la mi happy brother pero e ta biba na Kòrsou eh e ta biba na un pais ingles ni afó ne anto mi a pundr'é kòp bai kiko ke kon ei kontento di tende di dje m'a keda ku su app anto despues di ku mi hòmbu mi di ku mi m'a kai m'a kai hòm ku mi a kai di kiko ke men di ya su kasá a bai lag'é uiteindelijk dor ku el a faya kuné dus ora bo wak bon. Ora bo wak bo ta bisa wak kon e brother ta predica. Te man di predica tremendo candela cu tur e conai bo ta bisa no e ki imposible e homber aki por cai. Te man abo por cai ami por cai brother no pero e brother cai. Te man di pa bo mira eigenlijk wak no importa ken bo ta awe verdad ni con duro nos ta kere nos ta cuanto aña nos kere nos tin fe o ta wowo a bin o bo ta tei tur ten. Pero e punto ta, enemigo su focus ta vooral riba e grandinan. Vooral riba esnan cu ta predica, duna Bijbel studie, canta, ta den front, nan e ta busca prome. Pasobra si e tumba nan, e ta logra tumba e otronan mas debil. A mira? So e coge ta domino effect e ta. Verdad? E ta tumba un tur sa basa tap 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 bay cay. Si. Ok, e domino effect. Pero kico ta e motibu realmente cu e domino effect ei ta tuma lugar ora e lider cay? Ok, nos ta bay, nos ta bay wak e. Ok. Pasobra nos ta bay yega na e punto cu nos ta bay mira nos tur den dje. Sa wak bo di mi a bisa a Steve, pero ja, danki Dios mi ta pastor, danki Dios mi ta lider, danki Dios. Pero en bes cu nos ta bay yega te te na e chikito cu ta cana hunga cu Lego ke con ay. Ok. Awor, brother, den tur e con ay, no? Ok. Den tur e con ay. Ki ora bo ta sa ku bo tin Spiritu Santu? Nos ta bai wak e tambe. Kon bo ta hasiendo sa ku bo tin Spiritu Santu? Ki ora bo sa ku bo tin Spiritu Ku bo tin. Juist. Nos ta bai yega na dje. Stay tuned. Pasenshi. Ok? Nos ta kambia stap for stap pasobra no tin tin kuminda pa tur hende. Ok? Tremendo. Dus nos a mira. Kiko e enemigo ta hasi? E ta focus pa e tuma nos pa viola e di kuantu? Shete. Ok, e di shete mandamento. Lubida. Awor lo bo mei, bo tin mei bisa awe, Steven, pero ya, ami, mi no ta kasá, dus mi por viola e di shete mandamento. E mensahe ta bon si benta pa mi, pero nos ta bisa ku bon be. Hermana? Sí, Roger, ami a siña e kaidanan ta hasi bo mas fuerte. Ami a siña, pasobra kada bes ku bo kai, si bo keda konfia, bo e por ta viseversa tambe. Pasobra hende por kai, keda abou òf mira Dios otro manera. Si bo sigui konfia, e ta kada un dje kaidanan ta bai hasi bo mas fuerte. Mi ta pensa ta p'esei di mira e lider ta kai, pasobra e ta fuerte pará, pero kada bes ku e kai e ta bin mas fuerte. Ok, mi ta bin, mi ta bin, mi ta bin riba e parti ei tambe. Sí, wak e kaida, laat mi pone asina aki, tin dos kos, mi kontest'é dirèkt. Bo tin prueba, ok, un prueba ku ta bini, por ehèmpel Jòb, el a haña un prueba, tòg? Awor e pregunta ta, e a busk'é òf el a hañ'é? El a hañ'é. Ok. Nos, nos, nos pruebanan pa nos bira fuerte ta esei. Daniel capítulo tres. E tres hebreonan, nan a busk'é òf nan a hañ'é? Ok. Dus, un ta nan a kai. Dor di ta fiel na Dios, esei a hiba nan den e prueba. No mira anto, Pedro ta bisa bo tambe, nos tur tin ku pasa dor di e e prueba di kandela ei. Anto pakiko? Pa nos wòrdu purifiká, pa nos wòrdu hasi fuerte, pa nos por krese. Esei ta e e esun real. Òf mihó bisa, òf laga nos sku'e un ratu, djis pa mi kontestá hermana bíblikamente ku den ban den Pedro un ratu. Spencer drenta mesora bek den e tema. Mi djis koe un ratu prome Pedro si mi derata. Pasé bai aki. Anto nos ta bai mira kiko. Ok, si. Prome Pedro kuater djesdos. Mi ta les'é. E ta bisa, Stimanan, no sea sorprendí pa motibu di e kandela di prueba ku tin meimei di boso, ku ta bini riba boso pa boso wòrdu probá Como si fuera ta algo straño ta pasa, pero wak e djestres awo. Ma segun e midí cu boso ta compartí e sufrimentu di di Cristo, sigui regocihá pa tambe na e revelacion di Su gloria boso por regocihá cu gran alegria. Pero wak awo, versículo dieseis, Ma si un hende ta sufri como cristian, no lag'é sinti berguensa, ma den e nomber ei lag'é glorificá Dios. Pasobra ta ok pa tempu e wispa la mi bai djesinku. Di ningun manera no laga ningun di boso sufri komo matadó, wak e verschil awor? Òf ladron, òf malechor, òf un ku ta mete den asuntu di otro hende. A mir'é? Dus den otro palabra, no lag'é sufri den e kondishon ei. Ke mende no paso ok mi a hòrta, awor mi debe kai será òf kiko, no no no, mi ta esei. Esun ku tin ku bini ta e prueba ku Dios ta permití segun e midí di nos fe. Bo a ke? So Dios ta midi tur nos kada un. Anto e ta bisa bo den Promé Korintionan dies diestres. Ke ta bisa nos? Nos skohe rápidamente tambe. Promé Korintio dies diestres. Pa pasobra laña pone asina aki, no tin eskusa pa mi bisa Señor, ah Señor, m'a kai, pero ya mi ta komprendé, Señor, bo mete un komandé dikon m'a kai. No, Señor ta bisa, Oké, mi ta tei pa bo tòg. Dikon bo a kai? So ta bo kier a kai. Mi ta tei. Promé Korintio dies diestres, Ningun tentashon fuera di loke hende ta pasa den no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Wak ki ta hasi awor. Ma huntu ku e tentashon, e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Bo wak e? Ke men, di otro palabra, ora ku e tentashon bin, ta ken ta tenta? Dios? Satanas ta tenta, tòg? Ok, Santiago, kapítulo unu, ke ta bisa nos? Ku ningun tentashon ta bini di Dios. Wak ke ta bisa nos? Santiago unu, diestres. No laga niun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi a wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat i E mes no ta tenta ningun hende. Ke men niun tentashon ta bini di Dios pa bisa, ah, ta Señor a hasié, ta kiko pa mi bira fuerte, ah, m'a kai, m'a bira fuerte. No, no, no. Dios ta proveé un salida ora ku e permití nos wòrdu pasá dor di e tèst. E tèst ta sirbi, ai, m'a para manera e tres hóben hebreo, nos a para, o rei, maske nos no ta diskutí ku bo, nos no ta buig, e promé, e mandamentu ta bisa bo, lo bo no adorá ningun dios. Ok, niun imágennan dje ku nan ei lo bo no traha nan. Dus rei, hasi ki bo ke hasi, nos ta respetá bo ku tur ko, pero den e kaso aki, Dios tin e e outoridat di mas haltu, dus aki sí, bo ta violá mandamentu, mi no ta bai tras di bo rei, dus si bo tin ku mata nos, hasié numa. Nan a para pa nan fe, Dios a paresé den e forma di kandela, nada no a pasa nan, nan a sali bibu, i kiko ta e testimonio awor? Ora ku e rei a mira e e shete bia mas kayente, nan a sali for dje tèst, ata esun, ya, mi ta mira un di kuater mene yu di hende. Oké, saka nan pafó, i finalmente e rei a glorifiká Dios. A mira ei, esei ta e kos. I den nan a krese, pasobra nan a mira ei, wanta, Dios ta ku nos den e kandela. Wak e? Dus atrobe, no laga niun di nos sufri komo ladron, matadó, of hende ku ta ku ta papia riba otro etc. No laga esei ta e kaso. Bo a ke? Ok, ban bek na e tema. Dus ora nos wak e number shete, e ta bisa bo no no komete adulterio. Si, si. No komete adulterio. Ok. Kiko Salomon ta bisa nos den Eklesiastes unu nuebe? No tin nada nobo bou di sol. Ok, dus e mesun kos ku enemigu a usa ku Israel na borde di Kanaan tene nan, segun nan ta seka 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 di drenta, e mesun kos ta bai tuma lugá awe. I awe ora bo para ketu bo puntra bo mes, bo ta puntra bo mes, Akaso ami por kai den e koi? Ok, brother bisa kon pa laga. Ok, kora bon, e teksto ta bisa laga esun ku ta kere ku ta para fuerte, mihó tene duro pa e no. Ok, ok, kiko mas e ta bisa nos sabi? Laga nos wak e siguiente sita. Mi ta kere, ay djo. Mi ke sa di paga e laptop mes, so e ta bruhando. Ok, laga nos wak, mi ta kere esaki, sí, laga nos kohe parti abou ku ta na pavimentu, e ta iden tambe, sí, pero si transgresornan, bòl di blachi, juist, pero si transgresornan. Sí, pero. Ok. Bon. Pero si e transgresornan di e di shete mandamentu tabata solamente entre esnan ku no ta profesá di ta siguidornan di Kristu, maldat lo no tabata un di dies parti asina grandi manera e ta awor. Pero e crimen di adulterio ta contene e gran parti pa cristiannan profesa. Tanto e ministernan como e laiconan cu nan nomber ta para den e registro di iglesia ta igual di culpabel. Hopi di esnan cu ta profesa di Ta ministro di Cristo ta manera e yunan di Eli, cu a ministra den oficio sagrado y a probecha di nan oficio pa comete delito y adulterio, haciendo cu e pueblo a transgredi e ley di Dios. Esakinan lo mester duna un relato teribel ora e kasonan di tur hende pasa pa revishon dilanti di Dios i ser husgá di akuerdo ku e obranan ku a wòrdu hasí ku e kurpa. Review and Herald, ocho di mart diesocho shetenta. Oké, dus nos ta mira eigenlijk, e ta bisa wak, si ta den e mundu e ta tuma lugá, ta tin tantu maldat asina. Pero unda e ta tuma lugá mas tantu? Den iglesia mes. Straño ku ta parse. Nos tin mandamentunan, nos tin tokó, pero komportá ta tuma lugá tòg meimei Dios su pueblo. I es mas, el a menshoná Elí, e yu hòmbernan di Elí. Ok, dus esnan ku tabata sirbi den e tèmpel, e posishon di mas haltu, i nan mes tabata kulpabel dje krímen aki òf violashon di e di shete mandamentu. Ok, awor ora nos wak, nos tur ta kòrda Santiago dos dies ke ta bisa, Esun ku faya ku un, A faya ku tur. Ok, dus e enemigu wak ta e di shete, e tin ku haña bo den violashon di un di nan. Ora bo faya ku un, logis. Juist. Ora bo faya ku un di nan, bo ta faya ku tur uiteindelijk. So dikon piká ta kibramentu di lei segun Promé Juan tres, versíkulo kuater. Ok? Awoa, na tin tin skibí, kaminda tin dos òf tres, einan Kristu ta den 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 mas ku dos tres Kristu ta ei tòg. Korekto. Awo, nos hopi ki den asina di diablo ku bin, pasobra e tin miedu, no? No ta mas ku no ta mas ku tres. E ta sinta mooi mesa el. Ke ta? Mooi mesa ta skucha el. Ta wel si. Ok. Si, e brother bisa sin ki si tin dos of tres. Si Dios tin nan, bo miri brother, si Dios tin nan nan komporta. Pero lami lami djis kontesta e brother dje forma aki. Den e 12 disipelnan, Un di nan tabata di ke? Den presensia di ken nan ta da? Pero ta tin si. Ok, p'esei el a bis'é, Hasi loke bo tin di hasi, hasié lié. A mir'é? Ok, Dios enemigo ta drenta tur kaminda, pero e ta kòrda bon ta den e kurason. I den e ta drenta kontrolá. Ke men di, i nan bo ta mira Ku ni mas ku ora bon, bo por papia hopi, nos por papia hopi dje fariseo, ku tur hende na e bisa ai nan ta kiko, nan no a entrega na Dios. Pero den e iglesia berde, òf mihó bisa den e movementu berdadero, a, e movementu dje bèrdat presente, Hesus ku su disipelnan, nan ta tin e bèrdat apsoluto, pero te den enemigo drenta tòg, pero den un. Si bo haña un tipo di hende asina ei, manera e hende ta ta ku un uso ku Cristo, ku a traicioná e hende ta nanzé pa hacié koe. E ta nanzé pa hacié. El a perwak. Laña pone asina E aki. ta nanzé pa hacié. Laña pone asina aki. Hesus a stim'é. El a stima Hudas. El a dun'é tur chèns. El a laba su pia. El a mustr'é kuantu e stim'é. Ku hende normal ta sun ku hacié. Hesus a mustra kuantu e stima dikon pasobra e ke, manera dos Pedro ta bisa nos, kapítulo tres, e ke pa nos tur yega na kiko? Arepentimentu. Ken wak Dios no tin plaser, manera ta bisa den Skritura, den morto dje malbado, sino e ke pa nos yega na arepentimentu. Ke manda Hudas, Dios tabata ke pa ègt e yega na arepentimentu. Esei ta stim'é. No ta manera nos, un hende faya ku nos, ay mare. Kiko bo pasea? Mare bo bai dje e banda, mi ke mir'é nin pintá. No, Hesus, el a stima asta su pió enemigu. Anto n'e krus, bo sa ke di, Tata, pordoná nan. Nan mira esnan ku a klab'é, bot'é n'e krus ei, e di, Tata, pordoná nan. Algun a kombertí despues dje suseso. Hermano Sotis. El a bisa den un Korintionan dies ocho, No laga nos kometé inmoralidat seksual manera algun di nan a hasi, i 23.000 a kai riba un solo dia. E teksto mi ker a yega na dje ta esaki, No, wara mi, e ta bisa, e teksto ta bisa asina aki, Pero laga esun ku ta kere ku e ta pará tene kuidou pa e no kai. Ku nos konfiansa pa nos por keda permanesé pará mester ta den Kristu Hesus, no den nos mes forsa. No, bo ta kai sigur. Bo ta kai sigur. Ki ratu mi bo ta kabi primití, nos a kabi resa, awor si mi ta sigui Dios, bo ta sali for hasi otro cosa. No mir'é? So ta den Hesus nos forsa ta sinti. Esei mi a kohe Zacarías kuater seis. Ok, pero laga nos sigui. E ta bisa nos señor di wak ke men di esun ku faya ku un a faya ku tur. No ta bèrdat? Ok, awor nos ta yega na e hopi riku un ratu. Nos e hopi riku di wak, bo sa ami si ta warda tur e mandamentunan. Right? Pasobra el a puntra Hesus, Kiko mi tin ku hasi òf kiko mi falta, e palabra ei, kiko mi falta pa mi heredá bida eterno? Kiko Hesus a bis'é? Si bo ke drenta bida, warda e mandamentunan. Rekisito, drenta bida, warda e mandamentu. Pero kiko Laodisea di shete dia ta hasi di e ultimo dia? Kua mandamentu e ta violá? E por drenta violando e di shete? Israel por a drenta violando e di shete? No! Ke men, si Dios ta bisa rekesito ta warda mi mandamentu, Revelashon dieskuater 12 ta bisa ata perseveransia di e santunan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe den Hesus. No ta bèrdat? Revelashon 12, 17 ke ta bisa nos? Furioso, riba e muhé, i el a bai pa hasi guera kontra e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus. Ke manera santunan ta warda e mandamentunan? Anto nos papia di wardamentu, no ta unu, no ta dos, no ta tres, sino tur dies. Ok, e enemigu su claim ta ku nos no por ward'é, pero Dios su su claim ta ku nos por ward'é den Cristo Hesus, Filipenses kuater diestres. No ta bèrdat? Ok. Awor e hoben di, ok, bon, Señor, pero wak, tur esakinan mi a warda. Ok, mas e promé, e di dos, mi ta fiel, mi a warda tur e mandamentunan, dus kiko mas mi falta? Se no sinti ku e falta algu, no ta bèrdat? Ki ménos tambe ta sinti ku nos falta algu. Pero kiko e ta? Wak, si bo sinti ku bo falta algu, bo ta riba e bon kaminda. Amèn. Amèn, amèn. E kòke ta ku e tur bo rikesa, tur bo tesoronan parti nan pa hende pober. Ok, pero tin hende no ta riku. Financieramente. Ma mira, dus si nan no sa bay yega, para. Si, tin hende bashí. Pero nan sí ke rikesa. Nan ke rikesa, pero tin algu ku tòg bo tin entrega siendo ta bashí. Wak, nos, juist, awor, nos no ta papiando di esnan ku ta kobra riba, riba minimo loon. E onderstand trekker tambe awe nos Dios ta papia kuné. Ok? Dus wak awor, e ta bisa asina aki, laga nos wak si ta esaki. Ok, dale no. Ningun hende ku kibra e mandamentunan lo drenta. Ningun hende ku a risibí e lus di e bèrdat i kibra e mandamentunan lo drenta den e stat di Dios. Su lei ta forma e fundeshi di su gobernashon riba tera i den shelu. Esnan ku konsientemente a trapa i despresiá Su lei riba tera lo no wòrdu hibá na shelu pa nan hasi e mesun obra ayanan. No lo no lo tin un kambio di karakter ora Kristu bini. Si mira ke men niun hende ku violá un di e mandamentu, un so, un, no sa papia di tur, un. Lo no drenta. Bo ta bisa Steve, e esaki si ta pisá. Ku aki si ta un peso pa buta riba mi lomba. No, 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 no. Promé Juan kapítulo sinku. Ban wak si e koe ta un peso. Ok? Promé Juan kapítulo sinku, versíkulo sinku, versíkulo dos. Wak ke ta bisa. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta, kiko ta e base? Stima. E yunan, e ta bisa, e yunan di Dios, ora nos stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan, wak awor, pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, i ki ta sigui despues? No ta pisá. Kende wak, e amor ta sier suave, no ta bèrdat? E ta sier ligero, wak, ta ora bo tin bes sier kontra bo boluntat, e ora ta duru. Ta bèrdat? Imaginá ora bo ta kasá. Anto ku un hende ku bo no ta stima e ora ei pa bo keda fiel ta duru. Pasobra ta wak e shon otro pasa bisa, mara e ta esei mi ta kasá kuné. Òf ora un son pasa bisa, ah e esai si ta lif. Ah no esei si ta si. Bo mi mester a kasa ku esun e bisiña. No ta bèrdat? Pero no, ora ku e amor t'ei bo ta soportá. Promé Korintionan 13, tur kos e ta kere. Tur kos e ta soportá. No ta bèrdat? E amor berdadero. Fe, speransa i amor, pero esun di mas ekselente ta kua? Amor, Promé Korinto 13, 13. Ke men? Ora nos wak esaki, esnan ku ta stima Dios ta warda su mandamentunan. E problema ta ora bo no ta stima Dios. Wak e? Ei e ku ta sinta. E ta sinta den e mandamentu. E ta sinta den e falta di amor. Señor, yuda mi stima. Promé Juan kuater ocho, Nos ta stima Pasobra Dios a stima nos i Dios ta amor. Ok. P'esei el a bisa, Esun ku stima mi, warda mi mandamentunan. Juan 14, 15. No lubida e tèks. Stima, warda. No warda kaba stima, no. Stima, warda. Juist. Pasobra bo ta stima, bo ta kasa. Ok. Bo no ta bai mara bo mes pasobra bo no stim'é, no. Ta pasobra bo stim'é, kueste loke kueste. Mi ta mara mi mes na e persona ei. Bo a ke? Mi ta mara mi mes na Cristo. Dikon? Pasobra mi stim'é. Juist. Konosé Dios ta? Bida eterno. Ok. Pero awor e mandamentunan ta asina hopi te ku bo ta sinti bo, no ami, ami ta pensa ku bo no ta sinti ku bo ta biba biba manera bou di un straf. Ok. Bou di un straf ta atrobe si mi no ta stima. Si mi no, si mi, si mi hasi un piká, mi ta wòrdu kastigá. Si mi mishi esaki, mi ta wòrdu kastigá. Ok. Si mi faya, mi ta wòrdu kastigá. Lami kontestá bo asin, Promé Juan tres, ke ta bisa asin, versíkulo shete. Yu chikina, no laga niun hende gaña boso. Esun ku praktiká hustisia, e lei, ta hustu, hustisia, e lei ta santu, hustu i bon. Esun ku praktiká hustisia ta hustu, meskos ku e ta hustu. Awor, wak awor. Esun ku praktiká piká ta di ken? Ta di e diabel. Oke. Pasobra E ta bisa bo sinki, Pasobra diabel a spliká for di prinsipio, e Yu di Dios a paresé pa kiko? Juist pa e propósito aki. Anto e ta bisa e ora ei, laat mi wak ku mi ta hasi, pa e destruí e obranan di diabel. Wak awor, niun hende ku a nanse di Dios no ta hasi kiko? Dikon? Dikon? Juist, i Ki mas? Pasobra, kiko Dios a bisa Nikodemo? Ha? Si bo no nanse di awa, Ya, si, esei ta. Pero si bo no nanse di awa i spiritu, bo por drenta? Pasobra loke ta nansi di karni i loke ta nansi di spiritu, kinan bo no por drenta. P'esei di ku Nikodemo, bo ta maestro di Israel, bo no sa kiko ei? Straño, no? Juist, pasobra dikon e ta den karni, no? E tin ku bira spiritual, pasobra dikon? Wak, ora bo ta karnal, mase kuantu bo ta deseá di warda mandamentu? Nos a mir'é? Romano Romanonan ta bisa bo si, Romano ocho shete, laga nos wak e. Si bo a nase, bo ta den karni, bo no por ward'é. Wak, bo ta wak e lei, bo ta gos'é, ah, e ta santu, e ta hustu, e ta bon, ok, pero bo no por ward'é. Ke ta bisa? Versíkulo shete, Romano ocho. Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios. Komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Dus bo no ta kapas, e ora ta bira un peso. Bo a mir'é? Mi, si mi ta sinti ku tur dia mi ta mi ta splika. Ok. Esei ke mi no de ku bo bai salba. Ok, piká ta kibramento di lei. Di bèrdat? Atrobe nos tin ku keda kòrda ku Dios ta esun ku ta duna nos e fortalesa. Bèrdat? Di nos mes, di nos mes, di nos mes, nos no por wòrdu nun lei. Ta mir'é? Manera Pablo ta bisa den Romanos shete, E bon ku mi ta desea di hasi, mi no ta hasié te malu. Pasobra dikon? E ta den karni. Pero na momento ku bo ta den spiritu, e ta bai yuda nos. Wak, laga nos sigui resa e tekst, versíkulo ocho, Romano ocho, Romano nue, sorry, ocho nuebe, Sinembargo boso no ta den karni. Kiko mas ta bisa? Sino den e spiritu. Si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na dje. I si Kristu ta den boso, Aunke e kurpa ta morto pa motibu di piká, tòg e spiritu ta bibu pa motibu di hustisia. Ma si e spiritu di esun ku a lanta Hesus for di e mortonan ta biba den boso, esun ku a lanta Kristu Hesus for di e mortonan tambe lo duna bida na boso kurpanan mortal dor di su spiritu. Kende ta biba den boso. So ai kontesta, Hermano, awor laga nos kohe versíkulo unu. Mas dushi ainda. E ta bisa, P'esei awor no tin kiko? Kondenashon pa esnan ku ta den ke? Kristu Hesus. Oke, wak awor. Pasobra e lei di Spiritu ta bida den Kristu, Hesus a simi liber di e lei di piká i di morto, pasobra loke e lei no por hasi, Komo ke ta débil dor di e karni, ken a hasié? Dios a hasi mandando su mes Yu den semehansa di karni di kiko? Karni di komo? Karni, karni di piká, i komo ofrenda di piká ke el a hasi den nos awor? El a kondena piká den karni. Okey. Pa e eks. eksigensia di lei por wòrdu kumplí Ok, den dale nos. fini di nobo. Pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Amen. Ke men e eksigensia di lei e por wòrdu kumplí den nos? Klaro ku si. Klaro! Pero den ki mi tin un kana, Yuri? Den spiritu. Ok, den spiritu. Pasobra wak, Ora bo kue Romanos shete, versíkulo seis, e ta bisa bo, Awor nos a wòrdu librá di lei, siendo ku nos ta morto pa lei ku tabatin nos mará. Wak awor. Asina ku nos no ta sirbi den estado, no, asina ku nos ta sirbi den estado nobo di e spiritu i no den estado bieu di e lèter. Wak, den e lèter e ta difísil. De letter ta gewoon bo ta purba wand'é, e ta para einan, na mi purba a kana. Bo sa Israel, ora ku Moises a kana bin ku e lei ku tur e konai, ora nan a tende Dios, nan di ku Moises, tende ki abo papia ku Dios. No, nos no por. Bo a mir'é? Despues nan a primiti Dios ku nan ta keda fiel, djis un rato despues nan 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 a kometé infieldat. Pasobra dikon? Nan a stèns riba nan mes. I awe sekreto ta Konfia den Hesus. A mir'é? E no den nos mes forsa. Wak, ora nos wak, por ehèmpel, Filipense dos, anto wak kon bunita e Filipense Pablo ta pone einan. Filipense dos ta mustra nos dos diesdos ku e diestres. Wak e ta bisa anto, Asina anto, mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas, Den mi ausencia, wak e bisa, traha riba boso salbacion cu temor y temblamentu. Tin bo parti. Oracion, estudio, iglesia, bo rumannan, fortalesa. Ok? Pero diestres, pasobra Dios ta esun awo, ora bo ta den spiritu, eh? E ta esun awo cu ta obra den boso tantu pa kier como pa haci segun su bon boluntad. Keme wak e sekreto atrobe ta keda den Hesus. I mas ainda ku nos ta alkansando e Kanaan selestial. Ok, pero e lokual ku hermana a puntra ta un bon pregunta, pasobra kisas tin mas hende sintá kuné, Steven, kon mi ta hasi? Boso warda un mes djo sa, kòrda dies. Ok, anto nos kòrda den e buki di Hudas, versíkulo 24. E ta bisa nos asina aki, den Hudas 24, esun promé ku Revelashon. E ta bisa, Awor na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para kon? Sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. Awak awor. Na e úniko Dios nos Salbador. Bo mira Cristo Jesus awor? Pa medio di Jesucristo nos Señor sea gloria, majestad, dominio, autoridad, pa promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. Ke men desde awe no laga nos pensa ku nos no por. Pasobra di bèrdat nos no por, Pero Hesus si por den nos. Wak e e por cumpli, esey te ko, e por cumpli ke e exigencia di ley. No horta, ok, mi no ta, e mas kende haci, el a viola mi yu, pero e, e, mi, mi no ta mat'é, pasobra e amor di Dios ey ta den mi, e no ta permiti mi mat'é. Ok, mas si mi casá ta cansa mi, e, e come adulterio mi no por hacié. Maske Señor no a cumpli Ah, den mi parecer, ora m'a pidiele, yuda mi yu, mi yu a fayece tog, tog mi no ta bay seca maestro Benjamin cu ta pasa na Radio Kenepa. Bo mir'é? Dus mi no mi no ta bay seca niun otro dios straño. Mi ta keda tene fiel na e unico Dios. Bo mir'é? Ke men awe, nos ta bay bek awor riba e tema. Siga un pregunta chikí promé ku bo sigui, Ok, Jesús. Clary. Nos a kai afó, ki ta e versíkulo di Beibel ku bo duna e hermano relapuntra e asuntu di ku tur dia ta hasi piká un kos asina? Nos no a tende kos bon bon. Bon, a menshoná e versíkulo. Laga mi wak. Ok, promé Juan tres. Ok, promé mi kier sa. Promé Juan tres, shete mi abou, te ku dies. Ah, tin nan skibí, ok. Ok, dus e ora nos ta, nos ta manda nan e ora. Ok, tremendo. Ok, ban bek riba e liña dje. E ta, e ta komprendibel, hermana? Ok. Wak, e lucha ku hermana tin, nos tur tin e. Un hermano so ta sinta aki kome ne, ah, si ta santu, ami si ta pekador, nos tur tin e mesun lucha. Bo ku manera sa wak, la mi nos na bo tòg Galatio sinku. Pa mira ku ta nos mes, ta ta nos lucha di tur dia ta. Ok? Numa gewoon nos tin eskoho. Paske e lucha ta bira mas leve. No, e ta bira mas leve no. E ta bira mas pika. Mas pika. Galatio sinku dieseis. Ma mi ta bisa, Kana segun e spiritu, i boso lo no kumpli ku e deseo di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i e spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Mira ke men esei nos tur tin e karni versus spiritu. Keda lucha, keda ami ku bo. Nos tur aki den e meun lucha, no ta otro cosa dikon nos tin e naturalesa pekaminoso. Esei nos tin, ami i abo nos tur, pastor, laiko, ansiano, tur tur hende tin e karni. Diesocho. Ma, ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Korekto. Dus e lei no ta kondená bo ora bo ta den Spiritu. So dikon bo ta di akuerdo ku e lei? Ma mira, bo tin e fruta di Spiritu. E ta kambia. Esei ta bisa bo na na Galatio sinku 25, e ta bisa bo si nos ta biba segun e Spiritu, laga nos kana segun e Spiritu. Oke, pero un tiki mas ariba. E ta bisa, ok, si, di 23, e ta bisa na final, Kontra e kosnan asini no tin lei. Pasobra di kon e bida ta di akuerdo ku e lei, dus e lei no ta kondená. Esei ta nifiká bo no ta bou di lei. Bou di lei ta nifiká bou di kondenashon di e lei. Si, brother? E lei, e lei di piká ku ta morto eterno. Uiteindelijk e nada iba. Pago di piká ta morto. Ok, pero e lei, e dies mandamentu ta mustra bo bo piká, mihó bisa ta mustra bo piká, bo kondishon. Right? Dus ora bo wak e lei, e lei ta kondusí bo na Hesus. Mir'é, ta p'esei Kristu i e lei mester wòrdu prediká huntu. Mir'é, Kristu ta salba, e lei, nos ta lesa den Romano ocho, loke lei no por hasi, komo ke ta débil. Cristo a, of Dios a haci dor di Cristo Jesus. Bo a ke? Pa e exigencia di e ley ey cu ta condena mi, awor por wordo cumpli den mi. Kende e simia di Cristo ta den mi, e ta yuda mi warda e mandamentonan, unu te cu dies. Bo ta bisa bo stima prome Dios, anto ora bo stima Dios e mandamento ta bin facilito. Tanten bo keda den su amor. Nos a kore Juan 17, Keda den mi amor, meskos ku ami ta den su amor. Ok, tremendo. Pero laga nos sigui riba e e parti aki. Ke ta bisa hermano? Niun hende. Nos a resa esei kaba. Si? Si. Ok, dale otro. Bueno, un di e engañonan mas eksitoso di Satanas ta indusí hende pa pretendé ku nan ta santifiká, miéntras nan ta biba den desobedensia na e mandamentunan di Dios. E hendenan aki ta ser deskribí dor di Hesus komo esnan ku lo bisa, Señor, Señor, nos no ta profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka hopi demoño pafó, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager? Souiso mi ta manda e sita kompleto despues. Ok, dus e punto ta e engaño di mas grandi ta ora nos kere nos ta kla kaba. Nos a santifiká kaba, tur kos ta ok, mi no ta hasi niun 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 fayo mas, ok, mi ta ni resa pa pordon pasobra mi ta bai peka mas den mi forsa, eh. Dus e e esei ta pone awe, hermano a bisa esei ta e engaño di mas grandi. Anto Laodicea ta den un condicion ke kier sa ke ta bon. Esei ta e problema. Un dje problemanan grandi di Laodicea e orguyo. Wak, e hoben riku den su fase hoben riku, den su fase yong el a puntra kiko mi falta. Wak eso, el e ta por a puntr'é. Pero segun ku nos ta madurá nos ta kere nos tin tur e bèrdat, nos tin tur kos, nos ta bai pidi ma ki no falta. So nos ta kla kaba, nos ta bon tòg? Mira, e par di falta kai afó. Anto p'esei Hesus a yama nos Lao, el a usa Laodisea, dikon? Pasobra e no ta kayente, e no ta friu. Si e ta friu e por a traha kuné, tresé na e bèrdat, tresé na Kristu. Ke ta kayente e por us'é pa evangelisá, ah, hasi obra grandi, pero Lao. E estado ei Dios no pus'é. Ok, e ta mene un salu tambe ku bo sirbi solamente pa trapa riba dje. Alright? Juist, e traha kontrali. Awor, loke Dios ke di Laodisea moderno awe, Salmo 119, 18, ta pa nos wowonan habri. Si nos tin e tòg ta bon pa nos resé. Hermano Solis, kòrda nan un seintje ku mi di rònt af? Juist. 119, 18. Juist. Ya mi sa ku mi ta kana wei sera. Sí. Ok. E ta bisa, Habri mi wowo pa mi por kontemplá kosnan maravioso for di bo lei. Kiko, kiko Laodicea ta tin mester pa su wowo? Un fuente, no ta berdad? Dus, habri mi wowo, pero e pueblo su, un ta nan ta wara e mandamentu i tin e testimonio di Hesus, esei nos ta bisa. Kon bin e wowo ta, e salmo ta bisa habri wowo? Juist! Bo ta kòrda ora Hesus a papia ku e fariseonan? E di, Si boso a bisa boso ta siegu, Boso no tin piká. Pero komo boso ta bisa boso ta mira, pero boso tin piká. Bo wak e? Dus Laodisea ta pretendé ke ta mira, pero eigentlik Hesus di boso ta siegu, pober, miserabel, sunú riba dje. Ok. Dus awor e ta bisa bo asina aki, promé ku e diluvio, nos ta wak riba e pantaya, a destruí mundu antiguo, e habitantenan tabata Nan a bisa, Nan tabata den korupshon, piká i krimen di tur klase eigenlijk. Lei wak si mi a kita kinanan. Ok, e estado di mundu awor ta yegando asina lihé na e punto kaminda Dios a bisa manera el a hasi na den antigwedat, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Un di e pikánan grave, hermano White a bisa, ku ta eksistí den e era degenerá di korupshon ta kiko? Adulterio. Lo bo no kere awe, pero laña bisa un kos, enemigu sa no ku Dios su sí ta su sí, Dios su no ta su no. Si bo no warda e mandamentu bo por drenta? Ni mas si bo ta ansiano bo ta drenta tòg? E pastor di mas view riba internet? Bo no ta drenta. A mir'é, kara lif. Adventista tantu aña? Bo no ta drenta. Ha? General Conference lider mas grandi ta drenta? Si bo no warda e mandamentu, bo no ta drenta. No importa ken bo ta awe ni kuantu aña bo tin den iglesia. Dios su sí ta su sí, su no ta su no. Bisa bo dikon? Pasobra Dios a traha hende muchu perfekto Anto pe ningun mira hende desvia, anto e ke hende perfecto. Ok. Esei e ke. Muchu perfecto anto el a mira nan bai perdi. Ok, ta pesei. Despues a duele. Pesei e ke. Pero esei ta straf nan pa nan straf nan bota nan mira nan ku bara. Ok, pero den amor eh. Dios ta si'e pa medio di amor. Juist, juist. Ok, awor nos ta bay yega na e punto. Ok, number nan 32. Sistema di fornicacion, adulterio, muhe cu homber so. Pasobra Satanas tin su e parti spiritual Juist, juist. cu otro cos. Sí, si su un tin eso. Y nan si bay yega. Juist. Ta bon nos ta bay drent'e. So nos tin cue tur do banda. Ok. So ya, sowieso basá riba e preguntanan nos a desviá un tiki, pero si mi bek yanchi, si. Dos hende muhé. Kiko ta adulterio? Ke ta? Esei ta abominashon. Abominashon. Levítiko ta bisa ku ta abominashon e ta. Sí, juist. Ok, nos ta bin yora riba e pregunta di Winston, pasobra nos idea nos ta bay drenta numbernan 32, 11 y 12. Numbernan 32. Numbernan 32, vers 11 ku 12. Ningun di e hòmbernan ku a sali for di Egipto. for di 20 aña pariba lo no mira e tera ku mi a hura di duna Abraham, Isaac i Jacob, pasobra nan no a sigui mi kompletamente, ku eksepshon di Caleb, yu hòmber di Jefone. Kiko nan no a hasi? Nan no a. Sigui. Kompletamente. Kompletamente. Ok, nan nos ta bai yega. Ok, danki Rona. Ke men nos ta bai yega na e parti ei, pasobra e pregunta ta, ok, den e den e sentido spiritual awo, kiko awo? Pero e pueblo di Israel no a sigui Dios, kon atrobe? Kompletamente. Ok, mitar, ok. Dus, awe kisas un hende ta bisa, pero Steven, manera Luis a bisa hoy, esaki ta bon pa esnan ku ta kasá, esnan soltero ho, ok, ah, ta bon pa esnan ku ta kasá, pero ora nos wak den Mateo shete versikulo tres, pasobra bon nos ta bira bisa, amo Steven e mensahe aki, ora bo kaba, bo a grab'é no? Sera ta grabá. Mi tin mand'é pa brother Kende paso. Eh, brother Kende. Sí, brother Kende tin un shon ta wak ei. Sea. Pero ok, Mateo shete. Ban wak si bo por wak. Bo daña e grabashon souiso. Pero ban wak Roman Mateo shete promé, despues bo daña e grabashon segun. Ke ta bisa? Mateo shete, tres te ku sinku. I pakiko bo ta wak e stòf den wowo di bo ruman, ma no ta ripará e balki ku tin den bo mes wowo? Òf kon bo por bisa bo ruman, Laga mi saka e stòf for di bo wowo, i mira, e balki den bo i no, no, i mira, e balki no den bo mes wowo? Abo, hipokrit, saka promé e balki for di bo mes wowo, i e ora ei lo bo mira bon kla pa saka e stòf for di wowo di bo ruman. Ok, deseo rei despues di esaki e video ta bin. Ok, pasobra dikon Dios ke papia ku kada un di nos, no ta bèrdat? Ok, wak awo. Dus, e video, òf este no e video, e mensahe ta pa tur, pero tur hende. Awor nos ta bai ku'e den sentido spiritual awo. Romanos shete. Ate aki. Aha, un te ku seis. Ate test ku. A ver si e balki. Ok, Romanos shete, nos ta kohe un te ku tres promé. I nos ta bai wak kon awe wo e pueblo di Laodisea di shete dia, ok, ta den adulterio awe, n'e momentonan aki. Hermana ya, un te ku tres. E ta bisa, Òf boso no sa, rumannan, pasobra mi ta papia ku esnan ku konosé lei, ku lei tin dominio riba un hende tanten ku e ta na bida? Pasobra e muhé kasá, segun lei, ta mará na su esposo tanten ku su esposo ta na bida. Ma si su esposo muri, e ta liber di e lei di matrimonio. Asina anto, si e uni su mes ku un otro hòmber miéntras ku su esposo ta na bida, e lo wòrdu yamá un adulterá. Ma si su esposo muri, e ta liber di lei, asina ku e no ta un adulterá, maske e ta uni ku un otro hòmber. Ke men tan ten ku esposo ta na bida òf esposa ta na bida, bo por kasa? No. Oke. Awor, den sentido spiritual, versíkulo kuater, P'esei, wak awor pa.